Мӑшӑра палаймиех тӑвас теҫҫӗ пуль. Хам мӑшӑра палаймиех тӑвас теҫҫӗ пуль. Хам мӑшӑра палаймиех пулас марччӗ ман. Ҫын умӗнче ҫакнамӑса курас марччӗ ман. Ҫын умӗнче ҫакнамӑса курас марччӗ ман. Ат мӗнле тӑнлӑ сӑмахсем-ши, а? Чӑнашкалах Курка ҫине курка килет, ӳсӗр пулас марччӗ тесе юрлаҫҫӗ. Чӑнашкалах, ага, чӑнах та, ӳсӗр пулас марччӗ-ха. Вот ҫавӑн пек йӑла-йӗркен те вӑл кӗрекере. Эп ҫак юрӑна илтнӗччӗ. Ҫакӑн пек ал ҫине сӑра лартса, илемлӗ кӑна ҫавӑрса юрлаҫҫӗ ҫак юрра. Ҫапла, ҫаплах. Тӗлӗнмелле кӗреке юррисем вӗсем. Мӗн чухлӗ кӗреке юрри пирӗн халӑхӑн? Чылай юрӑсем нумай, илемлӗ юрӑсем нумай. Ҫавӑнпах кӑштах юрласа парас терӗм. Юрине. Юрлас пани пӗрре-ха, вот кӗреке ҫинчен пӗр виҫ сӑмах кала-ха. Еплерех иртеҫҫӗ Элӗк тӑрӑхӗнче кӗрекесем? Ну, пирӗн Элӗк тӑрӑхӗнче халӑхсем кӗрекесенче питӗ юрлама, ташлама, савӑнма юратаҫҫӗ. Кӑштах хӑналанӑ хыҫҫӑн яланах пирӗн юрисем те нумайрах пулин те, юрисем те хӑйне евӗрлӗрех юрисем кунта, ташшисем те евӗрлӗрех, ҫавӑнпа та тӗрлӗ юрӑсем хӑнасенче хӑнараланӑшне нумайӑшӗ чӑтса тӑраймаҫҫӗ, ташлама та юрлама та кӗрсе каяҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ, калас пулать, ачасене аталантарасси. Мӗншӗн тесен пирӗн ялсенче унашкал условисем сахалрах ачасене аталантарас темелли условисем. Музыка шкулӗсем ҫуккӑ ялсенче. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр тӗллӗн аталантарас тесе шутларӑмӑр ӗнтӗ ачасене хамӑрпа пӗрле ҫӳретпӗр, юрлаттаратпӑр, ташлаттаратпӑр. Ачасем пӗчӗкрех чухне тухса ҫӳреме те питӗ йывӑрччӗ. Пӗрине килӗшмест, пӗри макӑрать темелле. Ну, халь вӗсемпе ҫитӗнчӗҫ ачасем пысӑк, вӗсемпе ӗҫлеме те ҫӑмӑлтарах, ҫӳреме те ҫӑмӑлтарах, таҫта кайма та юрать. Мускава кайма та нимле хуйхӑ-суйхӑ та пулман, пӗчӗкки те пулнӑ. 4-5 ҫулта пулсаччӗ кӗҫӗнни. Вот вӗсемпе кулянтармарӗҫ те вӗсем пире. Вот Мускава тенӗрен Раҫҫей ҫемйи конкурса хутшӑнса эсир лауреатсем пулса килнӗ. Мӗнле кайса килтӗр? Мӗнле йышӑнчӗҫ чӑвашсене унти халӑх? Ой, ку пирӗншӗн яланлӑхах асра юлакан самант пулать пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пире кунта малтанах хамӑр районтан питӗ лайӑх ӑсатрӗҫ темелле. Мускав куртӑмӑр. Ҫак ачасене тен ӑмсанатӑп та пуль. Вӗсем халь пӗчӗккӗ кӑна. Вӗсем Мускав таранччен кайса курса, унта мӗн курмаллине Кремле, цирка та кайса курса, метро, эпир вӑхӑт вӑхӑтӗнче метро ҫинчен илтнӗ кӑна. Вӗсем халь метрона кӗрсе ачасене хӑйсен вӑхӑтӗнчисене, тантӑшӗсене каласа лартма пултараҫҫӗ Мускав ҫинчен. Тӗрӗсех. Вот кашни ҫи-пуҫне кунта каласа пачӗ тесе хӑвӑр хатӗрлетӗр иккен ачасем валли те ҫапла-и? Ҫапла. Эпир хамӑр хатӗрлетпӗр. Тухьясене, ҫын пек хамӑр тӑхӑннӑ тухьясене эпир хамӑрах тӑватпӑр. Шкулта та халӗ ачасене ҫав тухьясене тутарттаратӑп. Мӗншӗн тесессӗн сценӑсем ҫине тухма халӗ пуянрах кирлӗ, малтанхи пек мар. Ҫак мӗне чӑваш ҫи-пуҫне те эпир хамӑр ҫӗнӗллерех тӑвас тесе пӗчех пурте ӗҫлерӗмӗр ачасем валли те ҫавнашкалах. Чӗресене те хамӑр ҫын пек чӗрлесе парса ачасене улӑштарсах пыратпӑр. Пӗчӗкки теприне тӑхӑнса пырать, теприне татах ҫӗнӗрех ҫӗнетсе пыратпӑр ҫавнашкал. Ачасем уншӑн савӑнаҫҫӗ, аннесем ҫинчен юрӑсем те юрлаҫҫӗ ав. Аннесем ҫинчен юрлани чуна пырсах тивет. Питӗ юрлаттарас та килет вара. Ҫын пек хитре юрлаҫ те. Савӑнап эп хамӑн арҫын ача ҫын пек юрлама пултарнишӗн. Хӗвел кулать тӳпере, шевли лӑпкать пит куҫа. Аннен кулли ир-ирех ӑшӑтать манӑх чуна. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере сар хӗвел те ыр анне, тӑрӑхсамӑр чӗререн аннене пама парне. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере сар хӗвел те ыр анне, тӑрӑхсамӑр чӗререн аннене пама парне. Аннен ылтӑн аллипе пысӑк кил-ҫурт ҫутӑлать, юратуллӑ кулипе пӗтӗм ҫемье савӑнать. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере сар хӗвел те ыр анне, тӑрӑхсамӑр чӗререн аннене пама парне. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере сар хӗвел те ыр анне, тӑрӑхсамӑр чӗререн аннене пама парне. Ачасене лайӑх воспитани паратӑр, вӗсене юрра-ташша кӑна вӗрентместӗр, вӗсене ырӑ ҫынсем пулма вӗрентни сисӗнет. Вӗсем пурте сире хывӑн темелле, ашшӗ-амӑшӗ лайӑх, эппин ачисем те аван пулччӑр, ӗмӗтӗрсем пурнӑҫланса пыччӑр.